it is important that we underline the importance of this company. There are a lot of jobs here in an area that needs jobs. So I actually wouldn't support those calls for people to be suspending their use of the shopping centre. I think that it's important that we do support businesses that are in Wales. Siân Gwenllian. Diolch yn fawr. Ac mae'n gwbl briodol eich bod chi yn beirniadu Traegol Mills am ei sylwadau syrhais at y Gymraeg. Ond mae rhaid cofio mae beth ydy hyn mewn gwirionedd ydy'r enghraifft ddiweddara o broblem ehangach a thystiolaeth concrid mae ffolineb ydy credu y gawn ni chwarateg i'r Gymraeg yn y sector breifat heb ddeddwriaeth a thrwy ddibynnu ar ewyllus da. Da chi'n barod iawn eich beirniadaeth o record cwmnïa fatha Sports Direct, GWR a rwan Traegol Mills ar y Gymraeg, ond yn llai parod o lawer i weithredu. Yn yr hydref, fe gytunodd y cynulliad trawsbleidiol yma, mae gweithredu sydd angen i ymestyn y safonau iaith i'r sector breifat. Sut felly da chi yn bwriadu gwireddu ewyllus y cynulliad yma yn sgil y prawf pellach eto fydd fod angen gosod dyletswydd sylfaenol mewn cyfraith er mwyn i fusnesau mawrion barchu'r Gymraeg. Ydych chi'n ymwybodol bod gen i lot fwy o ddiddordeb mewn hybu a hyrwyddo'r Gymraeg fel blaenoriaeth a dyna pam ni'n dod â pethau fel Cymraeg Busnes i'r adwy i sicrhau pryd mae pobl eisiau ymrwymo gyda'r iaith Gymraeg bod hawl gyda nhw wedyn i ofyn am help. A dyna beth ddylai Llywodraeth Cymru fod yn wneud yn rhoi help lle i ni'n gallu i wireddu y ffaith bod i ni'n gobeithio y bydda nhw yn rhoi yr arwyddion rhain i fyny yn y dyfodol. Diolch i'r